Eyowa, bana betu ba mu Kasayi, bana betu bonso ba baluba, batatu ne bamamu, mioyo yenu sangayi wabu, betu abu, jambu yenu, ngandena, mioyo yonso idi kunudi. Merci ne ma soutien enu, merci vraiment kudi batatu ne bamamu bonso badi bandonda ne badi batua nyama ku mikolo, bualu tuetu tudi ne systeme ya kutuangana nyama ku mikolo ne tupeshangana mikolo ya milonda. Ndi ngela bana betu bonso badi basomba ku Lubumbashi, Dodo Kayeya ne diku dieba dionso, mioyo yenu nyoyayi ne utamba kulama bana bimpe ne Nzambi wa mu diulu atamba kunubenesha. Ne ndi ngela bantu bonso batu bandonda, ndi ngela bena muamba bonso mioyi ne bonso badi ku ku ditunga dia babenda, ku ditunga didi ditangila bakalenga ba bafika, ndi nuela bonso mioyi. Alain Nkombo mioyo yeba nyoyayi, ulama bana bimpa, ulama bena muamba bualu ki diku dina dia bena muamba ndio diadi. Sans oublier Tatu Shambuyi Frederic muena UDPS wa Sir Sir, ndi nkuela muoyo wene bonso bena UDPS bonso ndi nuela muoyo ne tshitu kabidi anu mpua muoyo to bua kuela mfumu wa ditunga wetu Felix Tshisekedi Tshilombo muoyo ne Madma Denise première dame wetu ndi nkuela muoyo bua manza ntenta. Bana betu ndi munupinganyina kabidi bua Ngoyi Kasanji ngambidi Ngoyi Kasanji ne Mema ndi nkulamata bu nkusu wa mu bilamba. Mema ndi nkulamata bu nkusu wa mu bilamba bua tshinyi? Bua kuleja mushindu udi mushipa muana wa mu Kasaï. Bua kuleja mushindu udi mushipa muana wa mu Congo. Bana betu Ngoyi Kasanji uvua muntua nkonko ya bungi, kadi uvua mumuambile ne ndi muluila kabidi amu ne dossier. Pandi nnuluila apa bana betu bua kunuleja malu adi Ngoyi Kasaï muenza, Kasanji muenza, mushindu udi mushipa muana wa mu Congo, mushindu udi mushipa muana wa Muluba, mushindu udi muana wa Muluba utshiena utungunuka ne kunua dibela dia ndunga. Uvua mutulaye, kadi tudi tumupingajila dibela dia ndunga adi bua dimanya ne, dibela edi ki mutu ndunga wosha nunku eu. Bukalenga kabatu banaya nabu to. Bukalenga bua muana wa papa Etienne Tshisekedi kabena mua kunaya nabu to. Bana betu, pavua Ngoyi Kasanji mu bukalenga, Ngoyi Kasanji uvua ne facilite wa kukuatshisha bantu mushindu udi musue. Ngoyi Kasanji uvua ne facilite wa kukuatshisha bantu mushindu udi, udi, udi musue. Kadi lelu eu Ngoyi Kasanji batu bamba ne, Kumpala kua wewe kuenza bualu, ushale kumanya ne, too too ne ku tototo ne ku ndandanda nebukupinganyine. Lelu Ngoyi Kasanji udi ukeba kuikala ukadi wakula ku bindidimbi bua kungandamuna ne bua yeye, kadi lelu ndi ndua kabidi anu bua kukuandamuna. Ngoyi Kasanji udi ungambila bua diama diuvua wewe ungambila wewe ne uvua diamantere. Ngoyi Kasanji ndi nsua kukuleja kuoku mushindu mukese uvua bana benu baku soutenir, bana benu bonso, ba etudiants bonso ba mu Unikin bavua baku soutenir. Ndi nkupesha ku exemple Jose, Jose Mpanda, Jose Mpanda ne muanenu Pierrot bavua baku soutenir, baku soutenir bikola pawapetshi mushindu wa wewe ku, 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 ku recuperer diama adi, wewe kuangata ku engager uh, uh, nani Jose Mpanda. Bakabashiminyina Jose Mpanda malu titititititi anu bua ne bamumbushe muaba uvua mumuteka. Kadi kuvua uverifie to. Ngoyi Kasanji tellement uvua udiumvua ne pouvoir. Ngoyi Kasanji uvua udiumvua mu bukalenga. Ngoyi Kasanji uvua udiumvua ne Nzambi mu diulu wewe pa buloba. Wewe kulosha, kuluisha nsongalume au. Wewe kuluisha papa wetu Jose kumukeba butuku butuku. Papa Jose wakanyema butuku butuku bana betu. Kunyema bua tshinyi? Bualu Ngoyi Kasanji ukavua mukebeshe bua kumushipa. Ngoyi Kasanji ukamulenga mashi a bantu mu, mu, mu bianza bienda. Ngoyi Kasanji udi ukeba delivrance. Ngoyi Kasanji udi muntu wa il faut aya katonda, batu bamba ne watonda ne walekela nasungidibua. Ngoyi Kasanji udi mushipa ba bungi be. Udi muenza malu makola. Lelo Jose Mpanda kunyemayi papa wetu au kunyema. Kunyema butuku butuku bana betu kufika ku Tshinsansa. Lelo ewe udi ministre, tshiena musue kutela udi ministre kayi to. Badi bamanya histoire mbamanya. Badi bamanya histoire mbamanya bana betu. Kadi tangila lelu eu Jose ukadi ministre, Jose Mpanda udi ministre ku Tshinsansa mu minute emu. Ngoyi Kasanji wakamutala nunku kumvua ibundu. Bantu bonso bakaku soutenir. Ngoyi Kasanji kutu mu ba reconnaitre to. Kutu mu ba reconnaitre to wakadi permettre kuye kukatshisha ti ni ndeko Eliezer. Wewe kukuatshisha ti ne Eliezer mu buloko bua tshinyi? Bualu bantu bavua balua bua kutemoigner. Bualu bua tshinyi? Bionso abi uvua udiumvua ne bukalenge, uvua udiumvua ne, ne, ne bukitshikitshi, udiumvua vraiment ne bujitu bua kukuatshisha muana muanenu wa mu Kasaï. Mwe Kasanji wewe udi udipermettre lelu ubanga kuakula, udi ne leçon kayi wapesha muana wa muluba? Leçon kayi wewe Ngoyi Kasanji walua kupesha? Ngoyi Kasanji uvua muangaje bana ba bakaji kuenu, ba muangaje kueba bana ba bakaji, bana bonso ba bakaji aku utu mubanyanga bonso, uvua ulala nabu, ulala ne upatuka ne ulala ne upatuka ne. Ngoyi Kasanji. Uvua udiumvua ne bujitu. Wewe kupatuka tii ne muana mukaji wa muanenu. Ngoyi Kasanji amu malu adi atangila famille weba ni nkutangidila dossier awu kabidi après. Kadi lelu eu Ngoyi Kasanji udi uvuluka kalala kanyiki. Pa wakaya wakaya kua kalala kanyiki kuya wewe kuya ku soutenir bua tshilumbu tshia dibua. Kalala kanyiki kuenza nunku eu lelu eu kalala kanyiki kumukuatabu ku tshinsansa kuenzaye prison bua bualu bueba wewe. Kalala kanyiki uvua vice gouverneur lelu eu kumumbushabu. Kumumbushabu ku bu vice-gouverneur, kubuelaye mu buloko. Padi kalala kanyi kupingana ku Lubumbashi, kalala kanyi kuperdre bionso, kalala kanyi kushala par terre, kalala kanyi kukenga, kufua mu dikenga, kalala kanyi kufua mu dikenga. Ukavua mushala lelu kuyi kupingana ku Lubumbashi, ukavua ushala journaliste wa Moïse Katumbi. Bionso abi tshinyi? Dikenga dia we Ngoyi Kasanji ukengesha muanenu mashi a mu menu, uwakengesha. Batu bamba koku kuetu ne watuila makuabu makuabu wamina. Ngoyi Kasanji udi udiamba ne udi muana wa muluba, ndi nkuluila ne dossier Ngoyi Kasanji wewe wemwe udi mumanya mamuenda wa Felix Tshisekedi Tshilombo ne tatuenda. Kadi wewe nutuambila kudi mamueba, nutuambila kudi tatueba. Bua wewe kusomba lelu ewu kubanga ku, ku minimiser bukalenga bua muana wa mu Congo, ku minimiser bukalenga bua muana wa muluba. Bukalenga ebu mbuetu Ngoyi Kasanji. Ne mema, mema tshiamba kukulekela kabidi bua wewe kubuela mu Twitter weba kubanga kufunda n'importe quoi. Jamais. Ngoyi Kasanji ndi neba, ndi nkulamata bu musombela nkusu wa mu bilamba. Tii ni muwadiraze, tii ni muwalekela kuakula bua tshilumbu tshia Felix Tshisekedi Tshilombo. Lekela Felix Tshilombo enza mudimu wenda. Lekela mulekela nunu mu distraire bua tshinyi? Nudi basue bua ne Felix anji kubuela mu distraction dia ngumvue binudi numupenda anyi? Kena ne tawu to, udi ne souci wa ditunga dienda, udi ukeba quand meme bua kuenza koku histoire. Ngoyi Kasanji lelu ewu ewu kalala kanyi kukupingana ukamushala journaliste. Ukamushala ukamushala wa, wa, wa Moïse Katumbi ku Lubumbashi. Kuluayi kufua lufu lubi, kufuayi tshinyongopelu, kufuayi susi. Bana ba kalala kanyi ki lelu emu mbashala tshijengu kabayi nansha ne tshintu to, bakenga balaka ha mabua. We kubanusha dibela dia ndunga Ngoyi Kasanji, we kunuisha bana benu dibela dia ndunga. Lelu eu eu badi bakenga bikola, bakenga bikola, mufua kayi ne tshintu to, mufua mu dikenga. Ngoyi Kasanji kadi wewa mumanya uvua muyaka kamukebela tshinyi? Wewa kushala muikisha. Ngoyi Kasanji ndi nsua kukuambila mukaji udi nenda mu minute emu uvua mukaji udi musela si mukaji wa benda udi muangata mukaji wa benda muangata munyenga ku bukola muangata ku pouvoir nenu bakaji penu nenu bakaji. Padi musomba ne bayeba awu mudi ne mukajende ku, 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 ku Canada ndi wewe udi deuxième bureau. Mu deuxième bureau bueba abu tuamba ne baluma baluma ba baluba nudi sela bakaji ba bungi. Kadi lelu kadi lelu kadi lelu wewe Ngoyi Kasanji mukaji udi nenda mukaji wa benda wanso mulu mu, bayenda wa, mu, wa, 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 wa mwana bakaji awu mukuluanyi wa baluma. Lelu udi muangata mukaji awu mushala weba mukuluanyi wa balume pandi ngamba muanetu wa balume. Kadi wewe Ngoyi Kasanji udi musomba à l'aise, musomba useke udituta tshianza mu tshiadi uvua udiamba ne mema ndi Ngoyi Kasanji, kadi kuyi umanya ne consequence ne kulonda to, kuyi umanya ne Ngoyi consequence ne kulonda to. Bana betu ba mu UDPS ndi nulomba bukalenge ebu mbuetu. Ndi nnulomba koku ne bukalenga ebu mbua muana wa mu Kongo. Tuvua tukeba ne muana wa mu Kongo angata koku bukalenga. Tuvua tukeba ne muana wa mu Kongo adirige koku Kongo. Bana betu ndi nnuluila dossier mukuabu ne tuakula tshilumbu atshi bua kumona mushindu udi bantu badi ku luseke lua Felix Tshisekedi mudibu bamufina, mushindu udibu bamu etouffer, mushindu udi midimu ya muana wa mu Kongo kayiyi avancer to. Kadi Felix Tshilombo ukeba bua ne midimu iye kumpala. Tulua kutangila ba Ngoyi Kasanji aba ne ma distraction makuabu a kutuambila. Ngoyi Kasanji kuena ne tshiwatuambila to. Udi umona wewe mashi a, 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 a muanetu Kalala Kanyiki adi ha mubidi webe. Mashi a bantu bonso adi wewe mushipa Ngoyi Kasanji. Bena diama udi umanya bungi bua bantu bavua babuela mu diama dieba badi mushipesha. Udi mushipa bantu ba bungi be Ngoyi Kasanji. Mbafua ba bungi, ndi nkupatuila liste wa bantu bonso bavua badiretrouver munkatshi mua diama diudi wewe wamba ne dibua divu dieba, dibua kadivu dieba nkayeba to. Dibua kadivu dieba nkayeba to. Tudi ne ba papa wetu Kalombo Thompson. Dibua makutenda atu mabuela munda amu. Lelu mbasomba bapuwa bua tshinyi? Bualu uvua udiumvua ne udi mu pouvoir bua Kabila. Mais ndi nkuambila ne lelu tudi mu pouvoir wa Tshisekedi. Tudi mu pouvoir wa Felix Tshisekedi Antoine. Tudi mu pouvoir wa Felix. Katuena mu pouvoir wa dictature te, katuena mu pouvoir wa influence to. Ne nuenu bana betu bonso badi bakeba ku, ku passer derrière pouvoir wa Felix bua kuikala na influence, bua ku influencer bantu, tulekelayi bana betu. Tutuayi mukalenga wa ditunga nyama ku mikolo, amona mua kuya ne mudimu wenda kumpala. Bana betu, ndi munuluila eu volume 3. Mvua munuambila ne volume idi ilua bua Ngoyi Kasanji tshiamba kumulekela to. Ngoyi Kasanji ni nkusombela ku, ku tshiamua, ni nkusombela ku bindidimbi bua kukumvuija to ne kuwakalua. Ni nkumvuija bia bungi bualu udi mu detruire jeunesse bipita. Udi munyanga muana wa mu Congo, udi munyanga muana wa mu Kasai. Muana wa mu Kasai katshiena ne kanemu to. Muana wa mu Kasai lelu bakaba batubikila ne tudi ba wewe anu mbuebe wewe Ngoyi Kasanji. Ndi nkuambila ne biatomukela kabidibu ne mvula wakaleja kaluma kuabu. Ndi nkulamata, ndi nkubuela mu diulu. Udi umona mushindu utu kamua kabuela elephant mu diulu, nukeba mushindu wa kumpatula kuamba kumona to. Tini mu walekela bukalenga bua Felix Tshilombo asomba tshianana. Wewe lelu udi wakula diba dia mu pouvoir, wewe Ngoyi Kasanji uvua mupite ku bisanji muakula, avua bakunyenga dibua uvua muakula. Kuvua mupeta pouvoir wa ku bukola bua kupita kuenza video to bua diama divua diudi wamba ne divu diebe divua bakunyenga kadi muana wa mu Kasai uvua muimana bua kukuakuila lelu muana wa mu Kasai wa munishi dibela dia ndonga Ngoyi Kasanji tini muvua dibela dia ndonga mua kupinganyina tini wewe ne bana bebe mvu wenu Charlie Tshituka mvu munulela kabidi bua kunuleja bubi bua Ngoyi Kasanji mbupita makanda bubi bua Ngoyi Kasanji budi buyakula bubi bua Ngoyi Kasanji il faut tuba batu bamba ne muloji il faut tumuela hatoka baba muela bibingu ne alekela Ngoyi Kasanji we kuyi mulekela to mema mua kunyeba wa bakaji ndi neba tshiamba kukulekela to tini mu walekela dina dia Felix Tshisekedi Antoine mukana mueba ne Nzambi wanyi atamba kunubenesha bonso balonda video eu ne bonso badi banfundila ne bua kuntua nyama ku mikolo ndi nuela bonso muoyi ne Nzambi wanyi atamba kunubenesha bia bungi.